Zürich'e gittim. Beraber yattık. Ve arkadaşım gece uyandım, odada yok. Niye yok acaba? Çok fena horluyorum. Yani aşırı derecede. Arkadaşım rahatsız olmuş, kalkmış başka odaya gitmiş. Ne yaptım? O geceden itibaren dedim ki ben bu bantı takacağım. Kimse benden yatmak istemiyor. Kimse benden önce herkes uyumak istiyor. Ne yaptım? Bantı taktım. Burnumda böyle ama sırtımda da var tabii ki de. Bir ayda apnem gitti. Uyku apnesi vardı bende. Tam bir ay apnem gitti. Ama o şeyde horlamalarım var. Çok hafif. Yine takıyorum. Kesinlikle bırakmıyorum. Ama küçücük bir parça. Burun deliklerimi açtı. Alerjim vardı aşırı derecede. Alerjimden burun etlerim şişiyordu içeride. O şişmeler bitti. Bacaklarımda varislerim